Ngobrol. Oke. Sip. Oke, Pak Cepot, Ya. gak usah buru-buru beresinnya ya. Ini karena toko ini sudah jadi milik saya. Kagak, soalnya ini barang-barang saya harus dibawa sekarang. Enggak masalah. Ini toko udah saya beli. Oke, Pak Cepot, ya, Neng Ya, ya. kalau begitu. Ini toko jadi udah saya beli, Gimana? nggak usah buru-buru. Sebentar, sebentar, sebentar. Oh, iya. Saya telepon dulu ya. Oke, bisa mencetnya. Ya, silakan. Ini bisa mencet. Ya, saya kalau Coba deh, pencet. Soal mencet, Pencet, eh pencet, soal mencet saya pencet. Masa saya mencet gini, yang lain dong. Hah. Hah? Kang, Wih, bagaimana Kang keadaan toko? Sepi, sepi. Sepi. Kan mau lebaran biasanya kan. Aya nu ngaheureuyan euy tatangga toko. Ah. Ampun teh, ah? Jika nama nu ngewa meureun. Bisa jadi euy. Ah. Rupa-rupa. Gimana tuh, duh. Hih. Gara-gara bom nih, Sep. Gara-gara bom di Bali, gara-gara Gunung Bitu di Garut. Papandayan Bitu euy. Wah. Waduh. Pakai kacamata nih. Ah, udah tua. Udah tua. Iya. Oh, udah tua masih main di TV. Gimana toko nih? Hah? Hah? Sepi. Sepi? Heeh. Bakar aja. Bakar. Pakaian banyak, jual jas. Jas apa itu? Jas hujan. Nih mau. Gue jual jas nggak laku. Kenapa? Jas mani yang gue jual. Ini toko gue sekarang sudah mulai ada yang meneror. Toko gue kan di Kenapa? blok sono. Blok ini kan blok F. Iya kan Blok tetangga sono. saya sini. Terus Ke kiri blok 1, blok-blokan sono. Nah itu, nah gue sebelah sono. Sudah mulai ada yang meneror. Disuruh nung 50 pot. Hah? 50. Udah 75 ini. Gue bilang 75, gimana sih? Lu jangan bikin gue marah lu ya. Gue kalau lagi marah jelek soalnya nih. Enggak. Hah? Lu masih nurut omongan gue lu. Lo jangan bikin marah, bikin layangan aja sore. Udah, Ya. pokoknya 75 juta. Udah jadi kan? 75 jadi. Ini DP, kwitansinya kapan? Ya sekarang dong. Sekarang. Ya udah. Saya bikin kwitansi. Neng, neng. Beres-beres. Nanti berangkat. Ya ikut deh, anaknya gendong. Hah? Anaknya gendong. Aduh, Ya, gimana kata ya? mau bikin Saya kwitansi. tidak ada kaki, Neng. Gendong. Yuk. Ya, Nah. gendong aja ya. Sini, sini. Nanti barangnya saya ambil nanti ya. Iya. Sore. Ya, Ya. Neng. Deh, Sip. berapa-berapain deh? Akhirnya. Akhirnya gimana? Akhirnya 75 50. Akhirnya. Beres aja gue. Lu gantian dong, lu jangan ngomong sendiri Gantian aja dong. gimana? Gua tuh dengerin dulu. Sekarang bukan lu yang untung. Ini Cepot yang untung. Nawar 50, lu bayar 75. Yang sarap siapa? Ya lu mesti nombokin. Pokoknya gue pengen lu nombokin. Emangnya gue mulu yang rugi? Nombokin pergi haji nggak apa-apa. Nombok. Lu ah, ya gue sih. Ah, udah nggak bener juga. Ya, Udah atau udah dah, pergi. Ini masih ada orang atau nih? Tunggu, tunggu, tunggu. Ya. Lu jangan nyela gue dulu loh. Saya tunggu di ruang tunggu. Tunggu. Ini Iya. gue denger katanya mau dijual di toko. Udah. Udah saya beli. Oh. Ini yang punya sekarang. Lu kenapa benar mandir? Karpet nih pada belok. Namanya kita kalau mau jual karpet kan mesti jual karpet, jual toko. Enggak, gue nggak butuh karpet. Gue Mesti butuh toko ini. bagus. Ini bagus nih toko. Lo, apa sih ini? Udah sekarang. Ini lokasi strategis. Iya, strategis. Toko. Toko. Soalnya gue pengen bikin butik nih. Hah? Apa tadi? Ada yang salah? Tadi ngomong jorok Gue bukan? pengen enggak. Oh, enggak. Gue pengen bikin butik. Oh, butik. Iya mah butik. Iya, tahu. Tahu. Butik bulu yang antik. Tunggu, ini Udah, ini kita belum kenal. udah Jangan dijual ke pegang-pegang. saya. Oh, ini punya Anda. 75 juta udah saya beli. Oke, 35 Ya. juta. Udah mendingan sekarang Anda pulang aja deh. Pulang aja. Udah nggak mungkin dapet. Tunggu dulu. Maaf, namanya siapa, Mas? Hmm? Nama-nama. Pasrul. Nama. Masrul. Pasrul. Pasrul. Lo Pasrul. Lo Pasrul. Ini Pasrul, lo Pasrul. Pas-pasan saya. Oh, pas-pasan. Oke, Pasrul, ini toko punya Anda. Jadi Anda membeli dari saya? Ya. Dan Anda Membelinya 75 juta. Berniat untuk menjual kembali? Jangan Ini password ngapain dikasih. bolak-balik sih? Ah. Ini dikasih tahu mulu orang 75, 7 lebihin kalau mau dagang lagi. Lu mau untung lagi? Ya iya harus. Tapi lu mau nombokin yang tadi nggak yang 15 juta? Woi, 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 woi. Ngomong apa? Ada apa? Aduh, ini. Ya, jangan dilebihin, harus dilebihin. Oke, sekarang pas. 90. 85, 85. 90 lah. Seotik tuh ingat tuh. Ini gimana sih Ambil kalau untung kompak lagi, jualan? gimana sih lu? Ini orang dagang kagak ada lebih-lebihnya sih lu. Gua heran makin murah makin murah. Lu mau untung aja lu Ya gimana dagang sih? ya harus untung, Pasrul. Lu mau? Mau muka lu gua robek-robekin? Nih kayak celana gua gini. Hah? Muka gua begini ntaran ini. Iya, dengerin. Gua kalau lagi marah di rumah, panci penggorengan gua sobek-sobekin juga. Jangan, tuh. Ada bulunya juga, Pak Srul. Iya, bagus. Itu disimpan, idarin warna jadi duit. Oke. Ini mau dijual berapa, Pak Srul? Hah? Yang benar. 85. 85? 85. Lu dikit. 85. 95. Oke. Kita ambil jalan tengahnya. Gue bayarin 90, gimana? Lu nggak usah ngambil jalan tengah. Hah? Sedangkan posisi lu ada di tengah. Enggak, gue di samping. Oh, di samping. Justru gue mau ngambil jalan tengah. Gue bayar 90. Ya, berarti lu ambil jalan tengah. Silakan. Liwat dulu lu ke tengah. Gimana sih, ah? Beneran, udah. Jadi, tunggu. Udah, gue di tengah ya. Oke. Lu di pinggir, di pinggir. Berapa duit? 90. 90. 90? 95, Ro. Iya. Salah ini. 95. Udah 90 aja lah. Tunggu, gue jalan tengah, lu di pinggir. 90. Oke? Deal? Oke. Ini apa Sip. nih? Sip, 90. Oke. Barang-barangnya 90? beres. Oke, nomor rekening biar nanti gue transfer. Barang-barangnya Saya Oke, jadi ini deal ya. Saya beli 90 juta ya. Oke. Hah? Oke. Oke. Sip. Oke, Pak Cepot, Ya. gak usah buru-buru beresinnya ya. Ini karena toko ini sudah jadi milik saya. Kagak, soalnya ini barang-barang saya harus dibawa sekarang. Enggak masalah. Ini toko udah saya beli. Oke, Pak Cepot, ya, Neng Ya, ya. kalau begitu. Ini toko jadi udah saya beli, nggak Gimana? usah buru-buru. Soal Sebentar. Oh, iya. Saya telepon dulu ya. Oke, bisa mencetnya. Ya, silakan. Itu bisa mencet. Ya, saya kalau Coba deh, pencet. Soal mencet, Pencet, soal mencet, saya pencet, Masa saya mencet gini, yang lain dong. Siap, bentar komandan. Maksudnya apa ini? Bapak yang membawa Tunggu, tunggu. Uang dari hasil pembelian ini, betul? Bukan. Ini anak buah saya. Jadi gini Pak Cepot, sebenarnya saya ini adalah intel. Ini itu. Bohong. Saudara jangan macam-macam ya. Lu nabok jangan Beneran, dong. Komeng. Jangan macam-macam. Ingat, ini Intel. Indomie telur. Eh, Wey, kamu saya pecat kamu. Siap. Ya, jadi sebenarnya Pak Cepot, saya ini intel. Oke, Mas? Ya, ya. Mas Nur? Dan saya ini sengaja, saya ingin membeli toko ini. Ternyata Pasrul ini, Pasrul tadi namanya ya? Ya. Ya, siapa? Ini Ya. Pasrul dan Password. password, ya, tetap lo password ya. Iya, iya. Password ini mereka ini menjual ke saya dengan harga yang lebih tinggi. Sementara mereka berdua membeli dengan harga murah dengan Pak Cepot, bukan? Begitu? Iya. kan? Benar. Betul. Benar begitu. Lu main terima aja. Berat. Lu jual. Jadi saya ini dalam penyamaran saya ingin menjebak mereka. Ya, Begitu betul. ya? Siap, Cap. Dan Nah, berarti mafia. ya, mereka ini mafia. Mafia, mafia, Pak, mafia. Pak, saya nggak ikut-ikut, Pak. Tenang. Ini dia, ini. Saudara tenang. Ini dia. Nama, nama. Nama Iwan, Judul Pak. lagu, judul lagu. Judul lagu. 50. Iya. Saya tugas, siap. Kenapa nanya-nanya judul Oh, lagu? tapi apa buktinya kalau saya melakukan? Nah, tenang, Oh. tenang. Pengen tahu. Kami ini profesional. Hah? Ya. Kami tidak sembarang tuduh. Ya. Lu jangan situ, gue nggak kena kamera. Ya. Buktinya anak saya diperas. Ya, itu Diperas, buktinya. saya juga Nah, tadi satu lagi. diperas. Ya, betul. Dan Pak Cepot, mau bukti Ya. lebih aktual lagi? Mau. Bawa, Siap, Cap. bawa keluar. Oke. Kamu ikut nggak? Enggak, Oh iya. enggak kayak sepatu. Ini dia. Tuh, kan? Ya. Belum. Nah, Ini dia. ini. Nah, itu. Boleh oleh Ini nih. ini yang meres kamu, Neng. Ini bener. Ini betul. Ini nak, betul nak. Bener, bener, Ya. bener, Pak Cepot. Ya. Ini tuh yang suka minta jatah reman, Betul, jatah harian, betul, jatah betul. bulanan. Bulanan. Tahu gak? Nengok Eh. sini, nengok sini. Nah, tahu gak? Nggak tahu kan? Tidak tahu. Saya kasih tahu ya. Iya, iya. Ini mereka ini teman-temannya Komeng juga. Oh, namanya mereka. Buka, ih. Wah, bukan. Ini dua-dua preman ini teman-temannya si Komeng juga. Tuh, kan. Mereka Neng. itu Nah, bersekongkol, kalau begitu sengaja tangkap, neror-neror. tangkap. Gimana sih kerja? Udah tangkap, udah. Oke, Kamu bersalah. oke, Wingi, Mas. udah. Salah, siapa? Eh? Oke, mau bicara apa kamu? Saya nggak bicara, diketik aja nanti. Mencoba. Masih mau mencet? Nanti aja mencet. Mencoba menyogok ya?